Nyob zoo peb tsoom mloog sawv daws, ntawm no yog kuv tshooj YouTube Hmoob Kaj Tau Li nyob Nyab Laj qaum teb. Ntawm no kuv yuav nthuav txug Tswv Yexus tej qab teb num thiab khoom txoom liv xwm rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Thov caw peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob zoo peb tsoom mloog sawv daws lossis peb tsoom ntseeg Catholic. Hnub no zaj lub koom txoos Catholic yog tus Cwj Luag tais kuv coj peb los xaus li no. Ntawm no yog qhov kawg li ntawd peb tsoom niam txiv neej tsa peb vam cia siab tias thaum nej hnov zaj lug kws kuv tham no lossis phau me nyuam ntawv kws kuv tau hais no, yog nej muaj qhov twg tsis nkag siab thiab qhov twg kuv hais tau poob me ntsis los thov nej cov mloog ho zam lub txim rau kuv thiab. Thov kom nej pab txhawb nqa kuv thiab, kom kuv thiaj rov txhais tau lossis kuv thiaj rov hais tau meej thiab tseeb dua. Li ntawd ntawm no yog zaj lug kawg lawm, li ntawd peb soj qab mloog phau me nyuam ntawv nyob koom txoos Catholic yog tus Cwj Luag tais lo lug kawg. Lug txhais, koom txoos, txhais ntawm lo lug los yog ib pab neeg sib koom siab ntseeg tib txoj kev teev Tswv Ntuj. Txoos los yog txoos teev Ntuj, los yog lo lug sib txoos thaum ub cov ntseeg tuaj sib sau ua ib pab teev Ntuj mas lawv yog ib lub txoos. Vaj Qhia, txhais ntawm Vaj Qhia yug yog tus thawj coj txoj kev ntseeg Catholic raws li cov hauv paus xa lug tau qhia. Vaj Qhia sawv pob zeb chaw, nws yog tus saib kev qhia Tswv Ntuj lo lug rau yug pawg ntseeg Catholic nyob thoob ntiaj teb. Tswv qhia, txhais ntawm cov tswv qhia saib txoj kev ntseeg nyob hauv ib cheeb tsam lub koom txoos. Cov tswv qhia sawv cov hauv paus xa lug chaw, lawv txais lub hwj huam tsa ib tug txiv neej ua leej choj lossis txiv plig, thiab ua xib hwb, tim hwb, thiab tub tsob hwb. Catholic, lo lug Catholic txhais tias cia rau lub qab ntuj neeg. Vatican yog ib lub loog me nyob hauv lub nroog Lomas, Italia tiab. Thaum ub cov Lomas muab pob zeb tua nyob Italia, mas tsoom ntseeg thiaj txhim ib lub tsev teev Ntuj leej tshiab pob zeb rau ntawd. Zaum no Vaj Qhia nyob hauv Vatican, cov kws txuj khawb tau pob zeb lub ntxa nyob hauv lub qab tsev teev Ntuj txheeb hauv. Kev sib qhia cov txuj ntshiab txhais ntawm txij hnub Leej Ntuj Plig Ntshiab tau nqes los txog tav no, mas tsoom ntseeg tau txais txuj ci ntawm cov hauv paus xa lug los, thiab lawv sib qhia tiam dhau tiam. Lub koom txoos Catholic khaws tib txoj kev ntseeg los txog tav no, xws li zaj kuv ntseeg txog Tswv Ntuj yog txhais ntawm cov kws txuj sib qhia ntshiab los. Vaj Qhia thiab tsoom tswv qhia hwj huam qhia txoj kev ntseeg mus rau qhov tseeb, txhais ntawm yog lub hwj huam uas Ntuj pub Vaj Qhia thiab cov tswv qhia. Lawv ua ke txiav txoj kev ntseeg. Ua li mas thaum ub, thaum pab muaj hwj huam no qhia txoj kev ntseeg mas lawv tsis yuam kev, vim Leej Ntuj Plig Ntshiab coj lawv thiab txuag lawv pom kev. Tej kev cuav thiab kev dag los txuam tsis tau. Txhais tias txoj kev ntseeg uas lawv qhia haum Yexus lub moo zoo thiab lawv cov txuj txhais ntawv ntshiab puav leej txhais yog qhov tseeb. Tsis txhob to taub yuam kev tias Vaj Qhia thiab tsoom tswv qhia yog neeg siab dawb siab huv tas tus, tsis txawj ua txhaum, lawv kuj ua txhaum. Tab sis lawv tau txais lub hwj huam txog txuas txoj kev ntseeg kom mus raws qhov tseeb. Tus nyiaj hluav taws ci kaj tsoom ntseeg. Thaum ub mas Tswv Ntuj coj cov Hixalaes khiav ntawm Hais Nkws Tos teb mus hmo ntuj. Tswv Ntuj tso ib tug ncej hluav taws chim chim kaw lawv kev. Lub Koom Txoos yog tus ncej hluav taws tshiab coj lub qab ntuj neeg kev mus cuag txoj sia. Leej twg raws lub Koom Txoos, nws yuav tau hnov Tswv Ntuj lo lus mus raws qhov tseeb tiag. Ntawv Ntshiab yog cov ntawv sau txheej thaum cov yaj saub, cov kws txuj, cov vaj ob peb tug cov hauv paus xa lus, sau qhia txog kev hwm Ntuj, kev teev Tswv Ntuj, kev sib nyiam sib hlub. Tswv Ntuj qhia lawv tias yuav teev Tswv Ntuj li cas, coj lub neej zoo li cas thiaj ntxwm Tswv Ntuj lub siab. Tag cov ntawv sau ua ntej Huab Tais Yexus yug los hu ua ntawv cog lus qub. Tag cov ntawv sau txij yav Huab Tais Yexus yug los hu ua ntawv cog lus ntshiab. Lub Koom Txoos khaws ob hom ntawv no huv tib si ua ke ua ib phau ntawv ntshiab hu ua Biblia. Ua li ntawd nyob zoo peb tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv coj peb los kawm hais txog lub Koom Txoos Katolik yog tus ncej hluav taws cig cig rau tsoom ntseeg los xaus li no xwb. Kuv vam haj cia siab hais tias nej mloog tas yog qhov twg kuv hais yuam kev los thov nej ho zam txim, lossis kuv hais poob los thov nej ho zam txim rau kuv thiab. Thov nej tsis txhob ntaus nqi rau kuv. Kuv vam haj cia siab tias thov kom Huab Tais Tswv Ntuj foom koob hmoov zoo rau nej cov mloog sawv daws thiab coj nej txoj hau kev. Txawm li cas los peb yuav tsum tau sib qhia Huab Tais Yexus lub moo zoo kom mus thoob lub qab ntuj neeg, kom sawv daws tau los txais lub cim ntxuav, txais lub cim daws txhaum, txais txoj kev ntseeg uas yog peb los ntseeg thiab peb los teev ib tug Huab Tais Tswv Ntuj xwb. Li ntawd nyob zoo rau peb tsoom niam txiv neej tsa uas kws hmov haab tshua.